one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enod sa Bareta, Enod sa Gabos. Ang DCGB, aktibong miyembro iyan kan kapisanan ng mga broadcasters ng Pilipinas ang KBP, Philippine Standard Time, halay sa pag-asa, alas 5:01 nin hapon. Alas 5 ng hapon, oras na para aramon ang mga maiinit na bareta kanal daw na maruluan sa agas sa mga periodiko, radyo asin telebisyon. Erot na madadangog ngunyan sa DZGB Bareta alas 5. Mga bareta ngunyan para sa aga. Erot na tinipon sa DZGB Newsbase. DZGB Bareta alas 5. Kaiba ang field reports kan Mega Force Patrol. Hali sa iba-ibang parte kanalbay asin kabikolan. Ngunyan, uya ang sa idong tagapagbareta. Maray na hapon sa pangaran kang News Base asin kan Mega Force Patrol. Ako po ang sa indong magiging tagapaghatod bareta, si Pio Fernandez. Digdi po sa DCGB mga bareta ngunyan para sa aga. DCGB. GB. Garantisadong bareta. Enot sa detalyes kan bareta sa lado lokal. Nasa linya si Joshua Bino. Joshua, marhay na hapon, please go ahead. Babalikan ta si Joshua. Hello. Balikan ta na si Joshua Bino. Joshua, good afternoon, please go ahead. Yes, Sir Tio, maray na hapon sa mga parantabay. Sa dagdag niya tong bareta, may nadilog na panalmingan kan mga nakaaging taon o kaya administrasyon. May kinaraman sa pag-appoint ng mga department heads sa gobyerno provincial kan Albay, kung kaya sa ngunyan, maging ang nagkatirang mga ilihidong board members kan sangguniang panlalawigan, pasiguro sa indang concurrent sa mga pinag-appoint na department head kan gobernador kan probinsya kan Albay. Ehemplo, ang nangyaring concurrent ngunyan na hapon kay Attorney Marieta Belhica Cledera, ang provincial legal officer kan gobyerno probinsyal kan Albay. Alagad bago ang nangyaring concurrence sa nasabi ng opisyal, nagkaigwa nin magkakanigong paghahapot siya Attorney Melissa Abadesa kung sa insaro sa makahulugan na hinapot kay ni kung talagang terminated na o kumbaga wara na ini ng pinagkakaputan na posisyon sa City Government of Legazpi City. Dahil ang takon matatandaan, ining si Attorney Cledera nagserbi man bilang City Legal Officer kan Legazpi City. Ang simbag ni Attorney Cledera daina din na koneksyon sa City Government of Legazpi dahil ang nagtapos na ang termino kaini bilang Legazpi City Legal Officer kana kaagi pang Nobyembre 11, 2024. Kung kaya sa paagi kaini, nagpuyo naman si Attorney Melissa Abadesa sa concurrence man kaya Attorney Marieta Belhica Cledera na iniyo na naman kan mayorya kan mga miyembros kan sangguniang panlalawigan kan Albay kung kaya formal na naan magiging provincial legal officer kan Albay si Attorney Marieta Belhica Cledera. Yata bisirti ang sugpon sa report ni Karen Ala halik sa kuyang bago asin dagdag na assignment sangguniang panlalawigan kan Albay. Joshua Bino, DCGB. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Thank you so much, Joshua. Mientras tanto, duro-diretso mo nakita ka na mga bareta sa lado lokal. Nasa linya man si kumpadreng Al Armario. Okay, si Pading Jomar Bien. Pading Jomar, marhay na hapon. Please go ahead. Salamat pa rin Pio, daing trabaho sa gobyerno sa maabot na Miyerkules, Hulyo 16, sa banwaan kan malilipot
apwera kan din trabaho sa lokal na gobyerno. Ang mga eskwela naman, ma-shift muna sa modular learning. Ini basado sa ipinaluwas na Executive Order numerado 14 ni Acting Mayor Jose Bolaños. May koneksyon ini sa pagselebrar kan kapistahan kan Our Lady of Mount Carmel na yung patron kan Banuan kan malilipot asing kasabay naman kan mga aktibidades kan Luwit Festival. Sa ibong nalado, maski na nga nisuspendido ang trabaho basado sa executive order na ipinaluwas kan alkalde, ang mga nagtatrabaho may koneksyon sa salud, darog kan sa rural health unit, pati naman sa nagmamantinar kan mga pase orden, sundo sa disaster preparedness, iyon obligado mang giraray na maglaog sa trabaho, tangani na mamantinir ang katrangkiluhan kan banwaan. Yan ang report. Jomar Bien, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Jomar. Mientras tanto, dumang kita kay Pading Al Armario. Dagdag na baretang lokal. Pading Al, marahay na hapon. Please go ahead na. Daiman giraray epekto an improvement na pigibo kan Aleco sa linya kan kuryente halidigdi sa Bunker 1 pasiring sa Kawayan ma nito. Sige man giraray an brownout pagkabanggi an brownout Kumpadreng Al, nawala yung signal. Go ahead, Pading Al. Pagkabanggi, may mangyari na eksperyensya kan mga konsumidor ang papuro palusok na ilaw. Minapalis ni nagkamperang minuto sa kanaman mabalik. Kung minsan halawig, dahil na masabutan kung napapano tasiring kani ang serbisyo. Mientras na ginastusan naman kan gobyerno provincial kan Albay in 61 million alay sa royalty tax kan Bacman Geothermal na itinao sa Aleco. Sakod ko niyan iyo mangyari ang serbisyo digdi sa southern part kan Legazpi pasiring sama nito. Al Armario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Mientras tanto, iredita ang linya dyan kay Angel Mustaza. Dagdag na baretang lokal. Angel, marhay na hapon. Please go ahead na. Nasalidahan na ang Regional Director kang Maritime Industry Authority Bicol matapos na kasubagong aga kan formal na ginibo ang turnover ceremony sa panrehiyon ng opisina sa Barangay Rawis, Legazpi City kung saan ibinalyo ni outgoing Regional Director Attorney Maximo Pañares Jr. ang pwesto kay Director Jeffrey Bangsa. Si Attorney Maximo Pañares ang mabalo bilang Regional Director kang Marinas sa FUC. Asin ang nagsayda sa iya na si Director Bangsa ang haliman sa Marina Region 6. Sa mensahe ni R.D. Pañares, sinabi kini na kulang kaugmahan na mapagserbihan niya ang kapwa niya Bicolano siya ang tubong Camarines Sur kung asin pinasalamatan niya ang mga Bicolanong seafarers, mga tagsadiran ng barko, ang mga lokal na gobyerno asin ahensya kan gobyerno para sa inang suporta na ipigtatao sa Marina sa laramkan sa iyang administrasyon sa laog ni na duwa may kabangang taon. Sa mensahe man ni Bangsa, sinibutan niya ang nakaskas responsive asin future ready na pagtaon ng serbisyo sa mga Bicolano mientras sa bigtawan na sa mga stakeholders. Sinabi niya na ang Marina 5 ang isa na matutok sa pag-regulate kan mga regulasyon, kundi mas papakusugon panindaan kolaborasyon sa ibang pang mga ahensya kan gobyerno, magdadangog asin mataunin na marhay na serbisyo sa mga Bicolano. Mga dagdag na bareta, Angel Mustaza, DCGB News. Thank you so much, Angel. Ngunyan sa detalyes kan bareta sa lado nasyonal, pinanginotan ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang groundbreaking ceremonies kan Katiklan Passenger Terminal Building sa Katiklan Airport sa Nabas, Aklan. Katuyuhan kan proyekto nagibuho na world-class ang pasilidades asin suportaran ang pagrambong kan turismo sa Boracay. Target matapos ang proyekto sa pag-ultanan kan taon 2026 sagkod 2027 na pinaglalaoman na kayang makapag-akomodar ning sagkod sa 7 milyones na pasaheros kada taon.
Oras na matapos ini, magiging interconnected na ang administration building, marine terminal, control tower as in fire station kan terminal. Nagpatanid si Vice Presidente Sara Duterte sa posibleng mas makukusog na bagyong magtama sa nasyon ngunya na taon dahilan kan epekto kan climate change. Kasabay kan selebrasyon kang National Disaster Resilience Month, sinabi kan Vice Presidente na dapat ihandaan publiko sa pagkakaigwanin magkakanigo na kaaraman sa tama asin ligtas na pag-ebakuar. Sinabi ni VP Sara na dapat man ipagpadagos ang pagtanom nin mga kahoy asin pig-ing kaminar kay ng publiko na magpreparar nin emergency kits asin magpartisipar sa earthquake drills. Sa iba pang bareta, dainin lugar sa Philippine National Police ang mga abusadong pulis. Ini ang tinauan doon ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III kasunod kan insidente nin pambabadil kan sarong buyong na pulis sa Lucena City sa Quezon kan nakaaging Sabado. Sa social media post kan PNP Chief, sinabi niya na ang siring na mga hero kan pulis ang nakakaraot sa imahen kan mga pulis sa bagong Pilipinas. Katakod kay ni siniguro ni Torre na tangka sa serbisyo asin sa presuhan ang bagsak ka nasabing pulis. Matatandaan nagbabakal nin yelo ang akusadong pulis sa sarong tiendahan sa barangay Ibabang Dupay kan bigla na sa naining nagluwaskan sa iyang badil kan may saro pang customer na nag-abot para magbakal nin sigarilyo. Mientras tanto, may mga nako ang tulang kan tawo sa search and retrieval operations para sa mga nawawarang parabulang sa Taal Lake. Ini ang pahayag ni PNP Chief Police General Nicolas Torre III sa sarong press conference ngunya na Lunes, Hulyo 14. Sinabi ni Torre na ang Taal sarong farming na lugar kung kaya may mga nare-recover na animal remains asin igwamanin para sa tawo. Sinabi pa kan opisyal na kasabay sa processing iyo ang pag-differentiate kung ini animal origin o human origin. Mientras tanto, nag-abot naman ang PNP Forensic Group para ipairarom sa DNA cross-matching ang mga tulang sa mga pamilya kan mga nawawarang parabulang. Planong isabay kan House Quad Committee sa saindang mga pagdangog an issue kan mga nawawarang parabulang sa pagbubukas kan ika-20 Congress sa Hulyo 28 ngunya na taon. Sigun kay Manila Representative Bienvenido Benny Abante, masasakop kan hearing kan extrajudicial killings o EJ case ang kaso kan missing sa Bungeros. Pigihiling ang posibilidad na imbitaran si Jolie Patidungan alias Totoy sa pagdangog bilang resource person. Mabueltan detalyes kan mga bareta, pakalis kan nagkapirang pagiromdom. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spas and invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mga
Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Magiribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape, asin paretang agraryo. Naghahanap ka ng kabalikat sa asenso at taman ang urig mo asin mag-asenso ang negosyo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag, serbisyong totoo, produktong garantisado. Ang Uno Plus asin urig mo, ang gabat na gusto. Uno Plus matabang sa imo. May Uno Plus na kalidad, mag-Uno Plus, mag-Uno Plus. Asa sa imong mauwag. Sa Uno Plus, kalidad na masasarigan mo, serbisyong swak sa imo. Magbisita sana sa Uno Plus Facebook page. Attention! Attention! Mga paraantabay, may marhay na bareta! Ang DZGB nasa cellphone na! Yes po! Madadangog na ang DZGB sa saindong mga cellphone. Sa katuyuhan na mas lalo kamong mapagsilbihan asin dagdag na konvenyensya sa saindo gabos, ang DZGB pwede nang ma-access sa paagi kan sa indong cellphone. I-download lang sa saindong mga Android phone ang DZGB app sa paagi kang Google Play Store asin Apple App Store asin hanapo ng DZGB Live. I-install sa saindong gadget asin malinig nindong madadangog ang DZGB. Libre po ini. DZGB. Number 1 na, may Facebook Live pa. Ngunyan, may DCGB Live app na. O, ano pang pigahalat nindong mga paraan tabay? Download na! Mientras tanto sa iba pang detalyes kan bareta sa lado nasyonal, nakahanda ang Departamento de Edukasyon na makipagtabangan sa opisina kan Ombudsman asin magtao kan mga kinakaipuhan na dokumentos asin impormasyon in koneksyon sa 2.4 bilyones de pesos na laptop na binakal kan ahensya. Ipinahayag ini kan DepEd pagkatapos na ipag-orden kan Ombudsman ang pagsangat nin kaso kontra kay dating Education Secretary Leonor Briones asin iba pang opisyal kan DepEd asin Procurement Service Department kan nasabing ahensya na invuelto sa pagbakal kan overpriced na mga lumang laptop para sa mga paratukdo. Piglinaw man kan DepEd na ang mga opisyal na ini na invuelto sa kaso puro wara na sa ahensyas. Nagpaabot naman in mga report sa Education Secretary o kay Education Secretary Sonny Angara ang DepEd para magkaigoning transparency sa mga transaksyones kan ahensya asin siguraduhon na nagagamit nin tama ang fundo digdi segun sa ahensya. Nakahiling ang Ombudsman ning probable cause tanganing sa angatan ning kasong pagsuhay sa Anti-Graft and Corrupt Practices Act asin falsification ang mga opisyal kan DepEd asin PSDBM may kinaaraman sa mga binakal na laptop kan nakaaging pandemic. Kinontra ni COMELEC Chairman Abogado George Erwin Garcia ang nagbutwang impormasyon na ang certified asin audited software program sa automated counting machines na ginamit ka na kaaging eleksyon sinalidahan ning 3.4.0 version. Ini matapos maglatag ng reklamo ang nagkaperang religious groups asin civil society organizations sa National Bureau of Investigation kontra sa COMELEC sa aligadong pag-interference kan software na ginamit sa nakaaging pirilian. Paliwanag ni Garcia, solamenteng updated software version na 3.5.0 ang ginamit sa eleksyones. Dahil naggamit ang COMELEC nin ACMs na may software version na 3.4.0 dahil ang ginamit solamenteng 3.5.0 version. Nagpahayag nin pakidumamay ang Overseas Workers Welfare Administration o OWA sa pamilya asin kapwa overseas Filipino worker ni Leia Mosquera, ang Pinay caregiver sa Israel na nagadan matapos ipairarong sa operasyon sa sarong ospital.
Sigun sa OWA, itataon ninda ang tabang sa familia asin asikasuhan ang pagpapauli digdi. Si Leia kasabay sa mga nalugadan sa Rehovot, Israel kan Hunyo 15 matapos na tamaan ng missile an sa indang pinag-iistaran. Siya na ospital dahil sa kritikal na kondisyon asin binawi ng buhay na pinagkonfirmar kan sa iyang tugang na si May Joy sa man na OFW sa Israel. Nakatalaan ko nang magselebra ka ni ka-50 kompleanyo ang nasabing OFW sa Hulyo 29 alagad dai na kaini inabot. Nagpagiromdom ang Departamento de Salud sa mga eskwelahan na padagos na mag-ingat tanganing malikayan ang ulakit kan hand, foot and mouth disease. Ini maski pa nagbaba na ang kaso o numero kan mga pigtatamaan kan nasabing helang. Sa record kan DOH poon kan Mayo 18 sagod 31 presenteng taon, halos 2,000 na kaso kan FMND ang nairehistro kung saan nagbaba ini kan Hunyo 1 sagod 14 kan presenteng taon na nasa 1,363 na sana. Pero tinaawanin doon kan Departamento kan Salud na dai dapat maging kampante ang publiko dahil makaskas o posibleng makaulakit ang nasabing helang kung dai mag-iingat. Paliwanag kan DOH na sa sarong aki na may FMND kay HFMD posibleng makaulakit nin sobra sa duwa na iba pang aki asin posible pa ining magdakol kung nasa closed spaces arog kan harong asin eskwelahan. Abiso ninda nakaipuhan man tiniron ang kalinigan sa lawas asin palibot lalo na sa mga classrooms asin mga lugar kung saan nagtitinir ang mga aki. Ipigbubusol ni bagong henerasyon Party List Representative Robert Nazal ang lakdang na matapos sa padrino system o palakasan sa gobyerno. Sa sayang House Bill numerado 242 o Gobyernong Walang Padrino Act, mahigpit na ipigbabawal ang paggamit ng political endorsements sa mga appointments asin promosyon sa gabos na ahensya di gobyerno, GOCCs, LGUs asin state universities. Ang siring na aktibidad nagakaraot sa serbisyo kan gobyerno, nagpapababa nin moral kan mga karil public servant asin nagpapaluya sa tiwala kan publiko sa mga institusyon. Tinaawan doon sa propesto na dapat ipautob ang meritocracy asin transparency sa gobyerno kung saan ang mga kwalipikado asin karapat-dapat ang makatukaw sa posisyon. Pinatadidan kan Bureau of Customs ang publiko may kinaaraman sa naglalakop na peking account kan ahensya. Sa Facebook, sa pahayag ka na BOC, nadiskubre na dakol na peking Facebook page ang nagagamit kan sa indang pangaran, logo asin nagpapamidbid ng mga opisyal kan adwana. Sigun kay Customs Commissioner Ariel Nepomuceno, nakaresibisi na ng report na ang mga peking account na ini pigokopya asin pigre-repost ang mga opisyal na pahayag, anunsyo asin iba pang impormasyon kan adwana. Katakod kay ini pig-abisuhan ni Nepomuceno ang publiko na mag-ingat sa siring na klase nin illegal na aktibidades asin dai magtaonin anuman na personal na impormasyon dai magpadara nin kwarta bilang bayad. Naglangkaw ang approval rating kan Senado sa bulan kan Hunyo base sa latest na Pulse Asia Survey. Sobra sa kabanga o 53% kan mga Pilipino ang nagsabing satisfied o kontentado sila sa performance kan Senado, masalangkaw ng 8% kumpara sa 45% rating kan Marso 24. Nagbaba man ang bilang kan mga Pilipino na undecided o dai makapagdesisyon sa performance kan Senado sa 28% hali sa dating 34%, mantang ang disapproval rating nagbaba man sa 18% hali sa dating 21% kan kaparehong peryodo. Ang halangkaw approval rating kan Senado hali sa 64% sa NCR, 64% man sa Visayas asin 52% sa Kamindanawan.
Nangapudan ang sarong Consumer Advocacy Group sa bagong sekretaryo kan Departamento de Enerhiya na ibusol sa irarom kan sa iyang liderato ang pagpababa sa presyo kan kuryente sa Pilipinas. Sa pahayag kan Kuryente Consumers Welfare Group, ipinaabot kainian sa indang pagbati kay Energy Secretary Sharon Garin matapos ining idesignar ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. kasalida ni Secretary Rafaelo Lotilla na ibinalyo bilang sekretaryo man kan DENR. Bilog ang tiwala kan grupo sa kapasidad ni Garin na sigun sa inda kwalifikadong pamayuan ang DOE dahil sa background asin experience kaini sa sektor kan enerhiya. Alagad ipinagpagirumduman kang grupo na lugod gibuhon na prioridad ni Garin ang pagbusol ng inisyatiba tanganing mapababa ang presyo ng kuryente sa Pilipinas. Ultimong detalyes kan Bareta. Inarestar kan mga tauhan kan Philippine National Police Aviation Security Group o PNP ABSI Group asin Pasay City Police ang sarong pasaherong uminabot pa sana sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 hali sa Istanbul, Turkey. Sigun sa PNP ABSI Group, hinarang kan mga tauhan kan Bureau of Immigration o BI ang pasahero matapos mapag-araman na sobrang 10 taon nang nagtatago sa ley ang nasabing akusado. Naberipikar man na siya igwanin eksistidong mandamiento de aresto kan taon 2014 dahil sa kasong panghabas. Mantang sa ngunyan, ipinairarom siya kan Pasay City Police Station para sa tamang dokumentasyon asin booking process. Sa pangarang ka nagsurat kan informasyon sa pangenot ni News Director Mardila, Jen Matthew Balyaran, Nicole Ann Gloriane, Mega Force Patrol, Tata Nems Flora sa Master Control, kasabay si Jerome Nico Martinez sa IT. Ako po si Pio Fernandez. Salamat. Diyos marhay na hapon. Ginhawang araw, Nay. Ano pong sa inyo? Hay, eto yung kailangan kong gamot. Kaso kaya